naimbag nga daw tayo amin. Kaya man tayo kiniapod, ada tayo man nandito eh. Ngayon naging nadayo tayo, kat mabalin tayo latangag tayo kiniapod Diyos. Titapik ko tayo tatangag sapa, o natatangal daw, nyaman ng oras ti pagbibuyan nyo. Kat tapik tayo ngayon kabil ko kat unaan tayo, ti babawi, sakbay nga maiduyos, iti pakaisagmakan. So, unaan tayo, tagaramid, tungpal, sakbay, ngagbabawi tayo. Tayo tapik tayo tatangay sapa. Haan ko nga sigurado, kung natin daduma, dahil ito COVID kanungay kat gapo iti basol ti tatao, so nga imay dahil ito nga COVID, akas panusa ti Diyos, kadag iti tatao. Ti daduma mat, kunada, nga dahil nga COVID kat natural cycle kano ti biyag ti tao nga dangay kano ti time nga dalata ti umay nga pandemic takunada. That's a part of human nature nga dalata ti cycle. Ti kunan mat ti daduma kunada nga dahil kano nga COVID-19 kat inaramid ti tattao ta sobra-sobra kano ti population tayo kat mabawasan ti kinaado tayo. Kakabsat, anak kayo nga sigurado ngam kanya, ti importante tata, no kas ano tayo nga sanguan daytoy nga mailisi tayo kuma iti pagkat. No daytoy man kat panusa, sapay kumanta ti tumunggal may sa kat amerisen na, dagiti nagbasulan na kat dumawat iti pamakawan, iti apo, kan agbalbaliw sakbay nga maladaw ti amin. No man daytoy kat natural cycle, wenno inaramid ti tao, mayat latamet. Nga daytoy kat mausar nga pang-amirisan tayo, ti kasasaad tayo, iti biyag. Kan mayat daytoy matlang nga panawon nga kitain tayo, amuan tayo, ti sasaaden tayo. Kat mayat matlang daytoy nga mang-remind kada tayo, nga ti biyag, kat adda ti pagpatinggaan na. So nga mayat nga mausar para iti mayat nga usarin tayo daytoy nga nabatbati nga biyag tayo ket di nga pagserbian iti namarswa kada tayo kan pagaramidan iti nasayaat iti pada tayo nga tao tapno no kamoodyanan na baga tayo nga inaramid ko ti amin iti daytoy nga biyag nga inted niya po Diyos kanya. Tapnawan ti pagbabawian tayo no dumteng ti aldaw. Kas kumaday ti ibagbagan ti man ti gobyerno tayo nga sursurutan tayo nga paganurutan tapno makaiwas ti COVID-19. Mayat kadi no surutan tayo ngay surut-surutan tayo ti man ti ibagbagada nga paganurutan sakbay nga tatayo ki din ti maka-acquire iti virus. No kasano ti panagtulnog tayo panagayat tayo nga agtulnog iti ibagbagan ti gobyerno siguro daduma mabuteng da nga mayat lata mat nagtulnog tayo ngam ti daduma mabuteng da ngam no kasjay met kumati kasta tayo agtulnog iti apo nasaya at kuma ti biyag tayo. So nga, kakabsat, nagdingdingig tatang oras, mayat ngagtulnog, tata, sakbay, nga maudi ti amin. Kunan nga ti Bible, iti Romans chapter 15, verse 4. Romans chapter 15, verse 4, basa kada tayo. Ti Ilocano, English na iti gamkom at in Ilocano dito. Kunan na di verse 4. Romans chapter 15, verse 4, ta amin nga ada iti nasantuan asurat, ta isurat da tapno isuro da tayo amang mang namnama babaen iti anos ken pamarigta nga ited iti nasantuan asurat. Kakabsat ket dagiti paspasamak iti biag dagiti imuna kada tayo dagiti imuna kada tayo nga tattao ket agbalin nga kuma nga pag-adalan dagiti kamalida agbalin ko may kada tayo nga han tayo nga kasapulan nga ulitin di nagkamalianda
Ket dagiti mayat nga naaramid da, isuti mabalin nga surutan tayo. So dagiti da nalnalpas nga biag ti tattao ket mabalin nga daytoy mayat daytoy madi. So daytoy mayat ti suruta. So dayta ti imbagan ti Biblia nga dagiti naisurat daytoy sa una, na istoryan dagiti tattao iti una tapno pagadalan tayo nga sumarsaruno tatta. Ket dagiti pasusama iti biagda isu ti mangisuro kada tayo itatta. Kas kuma iti maysa nga istorya nga daytoy ti mangibisaran tayo daytoy mensahe tayo tatta nga agsapa. Iti unana jay panawon ti Israelita nga adan ni propeta nga Jeremiah. Ket iti time nga diay iti unig iti nasurok nga 40 years. Nasurok nga 40 years nga tawen. Mabasa dayta libro ni Jeremiah, di Old Testament tayo nga makita dayta. Within that 40 years, more than 40 years actually, kunan dagiti scholars, 40 to 45 years, inaldaw, dinumingo, binulan, tinawin in those many long years ni Jeremiah, apan na bagabagaan dagitoy da Israelitas nga ag-agyan iti Juda nga ti capital city da ket Jerusalem nga ibagabagan na kadakwada da kayo nga mga Israelitas agsubli kayo kini Apo Dios, agbabawi kayo, tinagbasulan nyo, talikudan nyo amin dagitadang inaramidyo ket agsubli kayo kanyana. Isu ti mensahe na kadakwada inaldaw, dinumingo, binulan, tinawin within more than 40 years. So nga inawagan day suna the weeping prophet. So nga di prophet who cries for those people nga makikita na di ramiden na, and he cried for them nga haning nga di sangit nga mapanda ko may impyerno nga di sangit na nga dagitoy daket tattao ket agsublida ko makani Apo Dios. Every day he cried for them nga agbaliw da ko nga mamuyo within those 40 plus years. Handay so nang impangag nagtuloy dalata iti basbasol nga ramiden da, handay so na nga pinati at dapay nga di time nga kayat da iso na nga patayon. Kat after more than 45 years dayto yan si kunan ni Jeremiah nga pagbutbutangan na pagbutbutngan na nga maaramid, and it comes the judgment. Kat dayto nga routine nga napasama inusar ni Apo Dios ti Babylonia tapno dosaen ti Israel. So that Babylonia during that time, they were the most powerful nation. So ti king da ket ni King Nebuchadnezzar. So napanda inatake ti Juda, ti capital city na ket Israel. Ket idi umas asideg da nakitan dagitoy da Israelitas, so napanda amin di city. Imagine dagita tao nga Israelites surrounding the city. Ket makita da nga adda ti kalaban da, and they went all nagsiksikan di city ta umay dagiti kalaban. And did you know what happened? Kunan na di Bible di Jeremiah, sinarok dagiti da Babylonian armies daytoy Judah and the city. They destroyed the wall, tinadael dan si pader, sinumrok da si uneg, pinatay da amin nga makita da nga tattao bapaket, lalakay, bumarito, bumalansang, ubing, awan, ti pinakawanda. Aside from that, the temple nga only priest and the high priest can enter, sinarok da matlang, tinadaal da, and everything. And after that, inalada dagiti nalalaing. So nga ito nga may connect sa istoryan ni Daniel, inalada dagiti nalalaing nga bumarito, impanday sa Babylon. Ket dagitihan nga natay, imbati da sa Jerusalem. Nothing.
naibati dayjay without anything. Awan ti balay nga nabati, awan ti makan, awan amin. And if you read yung part ng Jeremiah and some other books sa Old Testament nga that is described na pasamak, you will not hamoy nga ma-imagine that they can do that. Kuna na dapat the mga verse nga kapo rigat da they were able nananang nga they care for their kids, for their children. There was a time nga anak da mismo ti kinanda. Imagine resulta wano pasamak in siya nga time. You cannot imagine nga maaramid da nga lutuin ubing da santo da kanin. Kas chay nagbanbanagan da. So makita tayo dito itidusa ti Apo itihaan nga agtulnog ken kuana ket haan nga bareng-bareng. Chay dusan ti Dios ti tao nga haan nga agtulnog kan niya ket haan nga agduwa-duwa niya Apo Dios. He will really come. He will see to it nga maaramid. Talaga nga sagad-sagad ti panusan niya Apo Dios. Kakabsat, ito'y nakita tayo nga picture. The first part, dito yung istorya. The 45 years nga nag-urayan ni Apo Dios tap nagbalbaliw dagiti the Israelites. Ipagpakita na nga ito'y kinaanos ni Apo Dios. God is merciful. God is merciful. Makita tayo kinaanos ni Apo Dios. Kadakwada nga mga uray nga agbalbaliw da. Kakabsat, timbagak tatay manangaasi ti Dios. Inikan na amin a tao ti gundaway nga agbalbaliw. Sika, siya, amin tayo. Awan tihan nga naikan iti gundaway nga agbalbaliw. Ngam no handa nga ipangag no di tao nga inikan iti gundaway nga agbaliw kat handang impangag de imbagan ti Apo Dios sagad met tited ni Apo Dios nga dusa. Akas makita tayo tingkastahan na mismo dagiti da Israelite. So kitaan tayo dagiti tibiyag dagiti da Israelitas kalapasan nga rauten ti Babylonia. So ni Propeta Jeremiah nakita na nga iti kinatangken ti ululon dagiti da Israelites uray paulit-ulit nga winarningan na isuda handalat ta nga nagdangag ken itata sinakop isuda ti Babylon. Ket nakitan met lang ni Jeremiah nakasano ti kasasaad da. Ket ti tayo kitayan tata. So nakita ni Jeremiah kabibiyag da sakbay nga umay dagiti Babylonians. Nakita na no kas anoda nga niraot da ito'y Judah and Jerusalem. Nakita naman no kas anoda nga pinatay dagiti tattao itata aftermath jay inaramid da. Makita naman no anya ti kasasaad dagiti da na ibating. Imagine kastoy dito. Imagine ang mga itsuran dyan may nga nanang. Dyan ayaton na unay nga anak na. After nga inaramid na daytoy mother, inaramid na amin dyan mabalin. Tapno maisuruan daytoy anak na iti kinalintag, kinasayaat. Ngam daytoy ubing, sabali latat inaramid na. Hana nga sinurot ni tatang na, hana nga sinurot ni nanang na. And eventually, napariwara dyan biyag na. And one day, nakita dalang iso nga natay. Think about this. Say mother. Sidig siya yung tilungan ti anak na. Riknaan nyo no anya siya isangit siya nanang. Mas lakas to iti mangmangag ko ngayon nasangit siya nanang. Anak. Imbagak met kamin kanyam. Haanak nga impangag. Kitam tinapasama kanyam. Nakaidda ka nga nakalungon. No dinagdak lang kuma, anak ko. No kuma. Laan. Dingag na. As lang kasi mga kumat lang nga boses ni Jeremiah
idikit kitaan na dagitoy the Israelites natay ti kaduan adati na bati, they are suffering and even eat their children. Kat daytoy ti picture ni Jeremiah weeping, crying, mourning for these people. Tahan da nga dingag kanyan. Hasta launay. Ti panagriknana kanyada. So daytoy nga di impact na. So dayta nga rikna ni Jeremiah kat maawagan iti Biblia nga lamentation. Una iti Ilocano, dungdungaw. So makita dayta the Old Testament after the Jeremiah, book of Jeremiah, the Old Testament. So marunod the lamentation. Ngayon express ni Jeremiah what he felt after the siege, after nga dinadael ti Babylonian ti Jerusalem. Kada ito observation na as he look at the city, dati nga mayat nga city, dati nga panpanakal da nga city, kat daytoy ti kasasaad the city tatay jay. Na dati Bible you can read it later ta medyo atibdog nga daytoy 22 verses, chapter 1 iti lamentation. I'll just pick up some important nga kayat ko emphasize tatangag morning. The verse 1 kunan ni Jeremiah, daytoy nga city nga dati pagpanpanakal dagiti tattao, napintas nga city, nabakna nga city, nalastog nga city ta every kind of business is there. At daytoy nga timbagan ni Jeremiah, the opening word na the lamentation chapter 1 verse 1 kunana, naglidayan ti kasasaad ti Jerusalem. Naglidayan ti kasasaad ti Jerusalem kunana. Ita kaslamay sa abalo. Kinumpare ni Jeremiah ti kasasaad ti Jerusalem nga dati nga great city akasla balo. Anya ti itsuran ti balo, helpless. Awan ti mang tulong kanya na kakaasi. Kat kunana nagbalin at tagabo. Katulong. Wano kakaasi ti itsura na. Agpatpatnag nga agsang sangit ag arubos dagiti luwana kunana. Kunana pa'y liniputan dagiti gagayam na. Tadati daytoy Juda tati city na katis Jerusalem, they depend on their allied. Instead of depending to God, nagdepende da ngay dagiti da kagayam da nga kunada nga mangtulong kadakwada kas kumati Egypt. Kanda do mga nga nearest nations around them. So adang iti allied matlang idi. So ti kunada dagitoy dati mang tulong kadakwada nga when Babylon came, awan nagsitaray damat lang. So kunana dito verse 2, agpatpatnag nga agsang sangit agar arubos dagiti luwana, liniputan dagiti gagayam na kunana. And then verse 3 kunana, tagabo dagiti tattao ti Juda, the people of Judah become slaves kunana. And then agnanawdan iti sabali adagdaga. So from Jerusalem impandapiman jay Babylonia, so karaman ni Daniel ni jay kande talo nga kagayam na. Awanan ti umay iti templo agdaydayaw kunana. Awanan ti maarami dagiti papadi no di agsennaay kunana. Agsennaay da as they look at the temple na awanan. Next kunana, the verse 5 kunana, pinagsagaban ni Yahweh gapu kadagiti adu abasod da because of their sin. Kakabsat hantay yung ingalaklakain ti basod. Siguro tatak at hantay nga marik na launay nga nihapo Diyos. Han na nga palagpasan diyan. When we commit sin, sin is sin. At dati katukad na nga panusa. And this is what is happening. Kunana dito awanan kaninda kandida makainana kat maibosan ti pigsada describing the people and the priest. Daytati kasasaad dagiti tattao after nga napanti Babylonia nga nang raot kadakwada because of sin. Nagpasol da handang nagtulnog so nga na-conquer da dagiti da kalaban da. Ket kunana kitaan nak o apo
isangit ti syudad. Sangit ti syudad. As a description nga jay kinarigat. Kat kunana, kitaan na agsagaba kunana. And then verse 14 kunana, nakita ti Apo dagiti basol ko, inamiris matlang ti Israel di basol na. After all the 40 plus years of warning, ito'y nalaang nga naamiris after nga nadadaw isona. Kat kunana, nakita ti Apo dagiti basol ko, pinagtitipon na ida, inyukur na, ititingad ko, kat kimapuya, gapo iti dagsen na. Ti basol, hanyang araw. At ti supapak na. And then, kitaan tayo matipikto na kinid Jeremiah. Kita tayo dito nga ti basol kathan lang iti agsupapak kadagiti nagaramid. Kat uray dagiti awan ti na naramid na included da so nga makitam dito nga kat pati ni Jeremiah, who is a righteous person, a prophet, and Daniel, the young man who were brought to Babylon yan, nadamay da so nga diay piman ti kinarigat ti basol. Kat kunan ni Jeremiah, verse 16 kunana, isut gapuna nga arubos dagiti lulwa. Imagine ni Jeremiah, a prophet crying for the destruction of Babylon, of Jerusalem, agar arubos ti luwa. Nagpatulong nga mawanti ti mulong kanya kunana. Natay dagiti papadi ken agtuturay kadagiti kalsada iti panag birbirok da iti taraon apang biyag da pandalang pima nagbirok ti kanenda natay da pay laang. That's how difficult their situation is. Ti basol kakabsat ti daduma amin ket mairaman ti pandusa. Ti basol ti daduma uray jahang nagbasol mairaman kasta ti biag dito'y lubong. Kas pangarilan dahiti kunkunan ti gobyerno nga ECQ, Enhanced Community Quarantine, at dadalatang ipiman dagitihan nga makasurot. Ket kasano ngay no rinomwar nga awan ti rason na nga nasayaan ket dinapanan na ket adda ti virus na akaran iso na naghawid iti balayda nga iti pamilya na ket awan nga ti handa nga nagdisobey, and yet they are part of the family naakaran da ket daytoy nga tao adamat ti nakita namit na ket naakaran matlaang. So ngay kaslakas di picture di panagbasol nga basol ti maysa pati dadto mga nga nakaaramid marang iraman da. So takunana mat lang already ngay next part daytoy actually lamentation kunana sa chapter 3, basol ni tatang mi da kami ti agsagaba. Sta uray mo ti other parts ti Bible kunana kat si basol from generation to generation ti epektuanan. So we don't know. Dahil mapaspasama kada tayo might be somebody's sin. Nganda tayo ti agsagsagrap. So dahil ti kina-powerful ti effect ti sin. So han tayo nga tagibasitan ti basol. Makita tayo dito istorya nga nakita tayo ti biag dagiti Israelita. Adangay dagiti banag nga dapat nga maadal tayo. Number 1 dito kat na makita tayo di first part ti istorya kunana makita tayo di nga ti Dios ket manangaasi ket haan na nga kayat nga uray may sakada tayo ket may sagmak wenno madusa. Dahita di picture di 40 plus years of waiting for the Israelite to turn to God. The picture na diay God is merciful. Ket haan na kayat nga dati may sagmak. Second, makita tayo dito ti Dios ket nalinteg ket haan namet nga mabalin nga haan nga dusaen dagiti hang agtulnugan niya na. Nakita tayo di as opposite side na ti Dios manangaasi. So nga madina nga may sagmak ti tattao. On the other side kunana ti Dios met ket nalinteg
Nalintag ti Dios hanamet nga kayat nga haan nga dusaan dagiti haan nga agtulnog kanyana. And then third, iti panaglabsing iti Dios ada nadagsen a supapak nga awan kurang na. Dahita ti medyo nadagsen. Iti panaglabsing iti Dios ada ti supapak na nga nadagsen a panusa. Hangkuan mo kakabsat no dahiti enkob ket dosa ti panagbasol tayo wenno panagbasol ti taduma. Hanak nga sigurado. Ngam kakabsat tayo nga ti sigurado ako. Nung managpaiso nga dahiti COVID ket caused by sin or not, mayat met lang nga gundawayan tayo dahiti nga dahiti nga panawan nga sukimaten dahiti bagi tayo saludsuden tayo ti bagbagi tayo dagiti da nga saludsud muna anya ti kasasaad tayo iti imatang ti Apo, anya ti sasaadem ita iti mata ni Apo Dios. Kasla ka kadi ken ni Jeremiah who cry sangit in sangitan na dagiti da Israelitas tapno laeng agbalbaliw da. Sika kadi ni kasla ken ni Jeremiah who cry for the people around. Adungay dagiti tatatao nga they need Christ. Sika kadi diay nga tao who cry for their salvation. Uno daytoy maysa kasla dagiti Israelitas nga after 45 long years of warning di dapay nagtugaw ket pinanunot nga nang amiris nga ibaga nga wen sapi man agbalbaliw tayo kakabsat. Wen sapi man anya ti kaddam tatakabsat. Say kasla ken ni Jeremiah nga adda ti riknana kadagitoy dahan nga naisalakan wenno kasla kadagitoy da Israelita nga after all the warnings ket handa pay laeng nga nagdengeg. Kakabsat kong agdengdengeg tata. Hanpay ngay nga naladaw ti amin. No ti panagkunam ket kasla ka jay adda dagitoy da side dagitoy da Israelites hanpay nga naladaw. So nga daytoy mensahe tayo nga ket kunak nga umun-una ti panagbabawi. Susakbay nga maladaw ti amin. Sukimaten tayo daytoy pagbagi tayo. Karkarot tatang tiyempo. Mayatsa nga usarin tayo nga tiyempo nga sukimaten daytoy bagi tayo. Lord, anya nga talaga ti status daytoy biyag ko tata. Kahit kumat nga makita ti kinaimbag mo. Kat mabalin mo mat nga ramidin tayo tatakabsat. Tata, ganod dati nakita yo unam amoyo nga hanpay nga sigurado. Iti kasasaad na kini Apo Dios. Mabalin niyo nga i-share da iti kadakwada. Nga ibagayo nga. Adda tinamnama tayo kakabsat. Adda ti ayat ni Apo Dios kada tayo. Uray no kasto iti kasasaad tayo. Adda namnama tayo. Kapot adda ni Apo Dios naman nang aasi. So han tayo nga i-take advantage tayo nga asin ni Apo Dios kada tayo. Umasidig tayo iti kanya. Kaya man nakakabsat, tinyo pa nagtengay.